Assalamualaikum semuanya. Di sini aku akan membuat secret squishy pack official. Yang pertama kita baca dulu ya. Squishy yang depannya huruf K. Untuk itu aku pilih ini kentang merah putih. Sebenarnya ada yang warna hijau putih dan juga biru putih. Aku milihnya yang warna merah putih karena merah putih itu bendera negara Indonesia. Ini ada ini ya. Next yang kedua, squishy yang belinya tidak diketahui orang tua. Aku milih ini. Ini mini ban yang cowok, tapi dia yang warna putih. Itu super slow gitu. Next yang ketiga, squishy yang benar-benar dijaga. Aku pilih ini karena ini tuh jumbo banget. Aku takut mau nyequisnya. Kita squeeze bawahnya dulu. Next yang keempat, squishy yang warnanya gelap. Aku milih ini, es krim coklat. Banyak teman-teman aku yang bilang kalau ini tuh wangi coklat, kalau enggak wangi vanila. Next yang kelima, squishy yang letaknya di bawah box. Aku milih ini, pisang. Next yang keenam, squishy yang jarang di squeeze. Aku milih ini. Entah kenapa aku jarang banget nge-squeeze-nya. Karena ini tuh slow gitu, wanginya wangi susu. Nah, aku takutnya dia cepat crack. Next yang ketujuh, squishy yang warnanya hampir pudar. Aku milih ini tadinya pudar banget sampai menjadi warna putih, tapi aku cat ulang, aku plastikin karena supaya tidak kalau belum kering catnya tidak ada di tangan, tidak menempel di tangan. Next yang ke-8 yang terakhir, squishy yang bersembunyi. Squishy yang bersembunyi contohnya seperti creamy candy donat. Milih ini yang mininya. Segini dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Dadah.